E' un te ne sciudi! Chiudi! Oddio nessuno! Nooo! Fia via via! Andatevi, andatevi! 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 Scalma! Scalma cazzo! Serio, mandalo via! Mandalo qua sulla gombre solo! E' la gombre solo! Bene vecchi drabbani, bentornati qui sul canale di grandass e siamo tornati oggi in compagnia di Gotsfrax per tornare... Porca puttana, sono dislessico per continuare la serie di Minecraft che trovate sul nostro e sul suo canale Episodio numero 7 Yes Per vedere il precedente Per vedere il presidente andate al Campidoglio Ehm... Si, per il precedente dovete andare sul canale di Gotsfrax Lasceremo un cazzetto qua con cui cliccare che non lasceremo mai Però vabbè, possiamo tornare a fare i cazzi E anche il prossimo sarà sul suo Oggi che facciamo la casa? Solo una domanda Dove avete il legno? Ce l'ho io il legno Eh, posalo E poi soprattutto perchè cazzo hai messo la cobblestone nella cesta dove c'è scritto a fianco OGGETTI VARI Ahahahahah Devi essere ordinato In testa di cazzo immenso Ma io non c'entro nulla No! No! Sono morto Io pure Io pure Cazzo è successo Io non c'entro niente Ma io stavo andando a prendere gli oggetti Tu attappa quel buco Io adappiare gli oggetti Guarda c'è sta una medusa dentro la miniera No! Guarda qua! Eh che è morta Maggia la puttana Dio ma quanto è lento salire nell'acqua? Eh, mo come si attappa quel buco? Eh sto andando a prendere intanto gli oggetti caduti No gli oggetti caduti ho presi Se sto appena io Eh si Ti sei dimenticato 120 pezzi di legno E che ho preso io adesso Iiii Sono ricaduto Iiii Oddio non sono morto Sono caduto a fianco E come la tappiamo mo sta cazzo di acqua? Eh non lo so Non lo so Non voglio sapere Mo prendo la goblet E sono iniziata Guarda che ha creato Guarda che è come iniziare proprio i bisogni Ma che c'entro io? Come che c'entro io? Come che c'entro io ancora? Sei andato sulla pressur plate Ma ditemelo Ma che testa di cazzo Ecco ho trovato qualche altro oggetto Guarda qua è scomparso tutto Dove sta la roba? Deficiente Oddio no ma Oh ma tutta la cobblestone che c'era Ah no meno male Guarda ma te meno male che io ho spostato la cobblestone Nel posto giusto No ma hai capito? C'è stata altra roba eh Qua Ho capito? Ho capito? Ho capito? Ho capito? Ci stanno le meduse Guarda le meduse qua per terra Si ma perché non smette più l'acqua? Eh infatti è qui Ok Eh oh Perché non sta smettendo l'acqua? Che cazzo ti ridi? Oh toccari chiude tutto molla Ma che cazzo ti ridi coglioni Deficiente oh Crea i casini ogni porta E ho ma qu- go Vedi qua la roba che c'è Oddio no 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 porca troia ma perché cristo vabbè sti cazzi oddio una guara quanta roba vattene per crever via! vattene sciudi! chiudi! oddio nel culo! via via via! scappa scappa! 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 scappa cazzo! mandalo via! mandalo qua sulla gombre sonno! aspetta aspetta! aspetta! caazzo! va te le! va te le! va te le! va te le! che ingerido? AAGA emails! scappa! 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 via! oh ultima! no! che un culo! ho un pezzo c aspettato! c'ho 2 ossa! davvero grande! dammela a me dai bano è mio l'episodio No Dai Tiragno Ma te te ne vai giù a palametro Torco gare Ma a palametro Ma a palametro pulitane non per cazzo Fermo ma te perché stai riempinto qua No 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 E' per essere simmetrico Che testa di cazzo ma che stai fregando la simmetria Ma che c'è sta questa cosa qua Non c'entra nulla O rinchiudiamo dentro da Vai Ti prego Non ti uscirò in qualche modo Insabbiamolo Fermo Non ti metti nel buco Vieni qua per piacere che ti do 1 No aspetta Spero tasto 1 e 2 Ok So 3 so So 3 Ah c'ho pure due frecce Ok abbiamo fatto un altro po' di grano No aspetta aspetta fermate Ah no niente è una cazzata Oh va un po' a vedere una cosa di mostri fra Una casa di mostri Eh va bene c'è sta qualcosa Tutto stancato E' un po' c'è Matteo C'è sei te Uno zombie Ma che fuori No vedi no Ho inculato tutto Gli frega tutto a Davide Incredibile Dai che fra un po' crescono pure le carote Davvero? Eh ma gli potete dare il buon vino a quello Cazzo è pieno Coglione Meritai qualcosa? No Vado a mettere le cose degli oggetti Degli oggetti La ragazza sta venire la notte eh Si sta facendo notte Nella notte Ma devi c'hai una cosa importante da fare Niente Vattene via da qua Riapra la porta magari no? Voglio vedere le cose che si creano Tutto si crea Possiamo anche fare così volendo Si infatti Ah aspetta C'era una torcia qua Fammela rompe Ok Ora dovrebbe Eh una torcia forse sta pure qua dietro Che vedo la luce Non è vero No infatti Andavosene No perché voglio vedere che spawnano Eh ma No perché spawnano pure dietro Eh Perché stai correndo così veloce da Boh perché no Fa una gara Te lasci le cose dietro Visto i pezzettini dietro Ti salsano Eh Non sono quelli Lol Eee Ma te vai a cercare i cosi Guarda che belle le carote come crescono Oh creeper Creeper de merda Ma perché vai là a mazzalli Oh i creeper non te li fa Guarda sta Guarda tu sta venire No Muro Fa il muro Fa il muro Ecco Porca Tana porca oh Mi volta così Deva andare C'ho più un cazzo Fede Faccio io Ma Da State fermo Mi hai fatto già i macelli Cazzo la porta Cioè Perché cazzo te lo sei portato Ma Ma perché Stai a rompe Ma che sa fa Perché ha messo il legno Perché è più bello Ma che ha Scirocono Che cazzo è Ma parli di ordine Guarda che ha messo il legno Ma la porta perché l'hai distrutta Eh ma come si mette Ce l'ho io Ma l'ha distrutta L'ha distrutta lui Ha distrutto il creeper Si Eh ho capito Ma te mettila Come si mette E col tasto destro Non se mette Mi dà tanti Premi Ok Testa di cazzo Stava cercando di fare cascare Tra un po' Ma ci sei passato sopra Non si è cascato Non so perché Allora Abbiamo qua Questa è la nostra torre di vedetta Va bene Ok Fra Cominciamo a costruire la casa Eee Ma Direi Quanto legno che abbiamo Direi di sì Ce l'abbiamo un po' Mateusz Cioè Io un compito Ti ho dato Il legno Perché esistono ancora Legni Sopra Valli a levare Ma che cazzo fai Ma te veramente Fai solo cose inutili Sto cercando di fare questo Stai foglie qua Ma no Che coglione Sei proprio un coglione Eh vabbè Servono arberelli No Porca No Vabbè Dov'è la sabbia Mi si accoglie Sì sì Ok Stiamo a fare Vabbè Intanto andiamo a costruire la casa Studiamocela bene però Allora intanto Direi di lasciare Uno due tre Di costruire da qua Che dici Sì Il primo deve essere normale No Però pure qua Un po' più largo Fanno Dei due Faccio un po' più largo Dei due Eh Così pure Lascia Lascia uno due Tre Quattro blocchi dal fondo Capito Sì ok E qua ho messo uno Tu ce l'hai la mazzetta là La Ah no Vado a fa Eh Fanne due Va portamene una Allora Uno due Tre Quattro Ok messo Trovato la Eh però qua calcola Deve finisce Facciamo finire proprio alla fine Perché Sì sì tanto non serve dietro Eh no ma a parte quello Perché così poi facciamo il vetro Che ci affacciamo direttamente sul mare No che spettacolo Sono Cioè ovviamente sono morto Mi sono suicidato in un posto apposta No Che fa rima Solo perché fa rima però Un posto apposta Un posto apposta Cioè chiudemmo qua Se no ci cascamo solo Dove? Qua Dove sto io? Vedi? Ci sono appena cascato Basta lasciargli una striscia d'acqua Ma dove porco Dove sto io? Qua No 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 Lascia così Abbiamo il laghetto davanti casa C'è la piscina Facciamoci una staccionata intorno Se no ci cascamo Ogni due per tre Eh facciamoci una staccionata Però cazzo Deve piar legno sto frocio Eh Eh sai com'è Mi ha tolta la pietra Eh dammi il legno Non ce l'ho il legno Ancora non ho fatto in tempo Mi hai fatto niente? Eh no Mi hai fatto tanto cosa Tiè c'ho sette di legno Io se voglio No perché ricascano gli alberelli Eh vabbè ma tanto Ce ne abbiamo trenta Cioè Regà preparatevi Che qua c'è la foresta Anse guarderemo neanche un palmo Per quanti alberi ho piantato Eh ma più che altro Come cazzo passiamo D'una parte all'altra Giusto? Eh più che altro Vanno levati subito gli alberi Perché se no Cresce troppo Ma perché sti stronzi imbruciano? Vabbè E questo episodio è finito Il prossimo lo tenete sul canale di Frax Come sempre Annotazioni e descrizioni Passate sul canale di Frax Iscrivetevi Lasciate un like Ciao Bella Bella Bella